Oh inmenso azul, yo te amo, porque aflora, das la lluvia y el sol siempre encendido, porque siendo el palacio de la aurora, también eres el techo de mi nido. Oh inmenso azul, yo adoro tus celajes risueños y esa niebla sutil de polvo de oro, donde van los perfumes y los sueños. Bienvenidos a este recital Poesía en seis cuerdas.
Bajo los efectos de la poesía, es posible viajar a la velocidad del pensamiento, mirar el mundo entero flamear, tocar con la punta de la lengua las estrellas, soñar con la justicia universal. Bajo los efectos de la poesía, usted no es responsable de sus actos, hablará lengua extraña, hará cópulas públicas, cabalgará centauros. Bajo los efectos de la poesía se ven blancas galaxias expandiéndose, en el ojo de la cerradura de violines viejísimos mudando el polvo de sus plumas. No importa cuál sea su pasión, fe, raza, sexo, edad o ensoñación política. No debe avergonzarse de volar bajo los efectos de la poesía. Thank you.
En una cabañita hay una lucecita. La joven hilandera está en la ventanita. Joven y bella, ojos cafés. Y sobre sus hombros la trenza rusa. La cabecita rubia con tus pensamientos infinitos. ¿Qué sueñas, hermosura? En una cabañita hay una lucecita. La joven hilandera está en la ventanita.
Yo la encontré a usted y todo revivió en mi corazón que ya no latía. Recordé el tiempo dorado y se encendió mi corazón.
procede un triángulo divino, la rosa roja, el ruiseñor y el vino, y solo sé de un círculo tan hondo, la orquídea, el colibrí y el hongo. Rosa, eres tú el umbilical cordón que nos une de nuevo con el don. La orquídea es la mayor inteligencia del planeta sonriendo en nuestro suelo. Engarza el colibrí, al canto mar vuelo, y el hongo la embriaguez de la ascendencia. Uno en la flor y el ruiseñor el vino. La rosa así divino, azor divino. La luz marina, sangre de la esencia. Y el hongo celestial, un mar supino. Antes de interpretar una pieza mía titulada La flor recuerda a la lluvia, que por cierto fue también parte de la inspiración del compositor Francisco Villegas para escribir esta rosa de la vida que acabo de interpretar, quiero decirles que esta maravillosa guitarra es del constructor de Paracho, Gabriel Hernández. La flor recuerda a la lluvia.
Me despido con la obra Orígenes del compositor de aquí de Guadalajara, Sergio Ocampo, quien se inspiró en el poema de Eduardo Langagne, Otros Orígenes. Agradeciendo su compañía en este concierto realizado en la época de la pandemia, y también quiero agradecer al maestro Sergio Medina, a cargo del Departamento de Música de la Universidad de Guadalajara, y muy especial el agradecimiento al Fondo Nacional para la Cultura y las Artes por apoyar mi proyecto a través del programa de Creadores Escénicos con Trayectoria 2019-2021. Me despido con el poema y con esta obra que representa no solamente el contenido y la idea poética, sino también el compositor intenta transportar la forma. Los cuatro cuartetos del poema se convierten en cuatro partes, representados por distintos temas que conocerán al leer el poema. Y todas estas partes están enlazadas con el leitmotiv principal, que es el silencio. Me despido con el poema y con la obra de Ocampo. El origen del viento es el silencio. El viento solo sopla, ese es su oficio. Y no sabemos el origen suyo, desconocemos también su porvenir. El origen del agua es el silencio. Húmedos, ignoramos su destino. La vida es su simple consecuencia. Pocos saben a dónde se dirige. El origen del fuego es el silencio. Broto de pronto en una noche oscura, en tempestivo trueno fascinante. No es verdad que su origen sea ceniza. El origen de la tierra es diferente. El silencio la lleva hacia otra historia. El mundo gira solo, inaccesible. La piedra nace de la tierra absorta. Thank you.